Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y 6 Sul yn hymor y Pasg, neu Sul y Gweddiau. Yn roddodiadol ar y Sul hwn, byddwn yn gweddio ar ei ddiw fendithio cnydau'r maes, ac i gofio bod Duw gyda ni yn wastad. Yng ngeiriau ein hemyn cyntaf y bore yma, daioni Duw sydd yn ddigel a'i gariad fel y môr. Daioni Duw sydd yn ddigel a'i gariad fel y môr. Edrych ar dreieniaid gwanoelus anfeidrol yw'r. Rydhau amed i roddes Duw mor dirion yw i'r byd. Ei hen gyfamod efadyn mewn hefsir un o hyd. Mor anghaelol a dim ni eleni o'th holl ras. Ofala dros hom gaedwada bendithia gnwd ymais. Dyrchafon glodi pyr nawr i fenw mawr dilyd. O daroin ein harglwyf ci y bara beri byth. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i
Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a folwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am ddyfawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, erbyn ein gweddi, erbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Y colect ar gyfer Sul y Gweddiau. Gweddiwn. O Dduw ein hiachawdwr, gwaredais ni rhag galluoedd y tywyllwch a'n dwyn i deyrnas dy fab. Caniatau ddo ef a'n galwodd ni nôl i fywyd trwy ei angau, ein cyfodi lawenydd tragwyddol, trwy ei bresenoldeb parhaus yn omni, trwy Iesu Grist dy fab ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thydi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Y darlleniad o lyfr Actau'r Apostolion, yr unfed bennod ar 15, adnod 9 at 15. Ymddangosodd gweledigaeth i Paul un noson. Gŵr o Facedonia yn sefyll ac yn ymbil arno a dweud, tyr drosodd i Facedonia a chymorth ni. Pan gafodd ef y weledigaeth, roesom gynnig ar fynd i Facedonia ar ein hunion, gan gasglu mai Duw oedd wedi ein galw i gyhoeddi'r newydd da iddynt hwy. Ac wedi hwylio o Troas, aethom ar union hynt i Samothrake, a thrannoeth i Neapolis, ac oedd yno i Philippi. Dinas yw hon yn ranbarth gyntaf Macedonia, ac yma'n drefedigaeth Rufeinig. Buom yn treulio rai dyddiau yn y ddinas hon. Ar y dydd Sabos, aethom y tu allan i'r pors at Lan Afon, gan dybio fod yno le gweddi. Wedi eistedd, dechreusom lefaru wrth y gwragedd oedd wedi dod ynghyd. Ac yn gwrando, yr oedd gwraig o'r enw Lydia, un oedd yn gwerthu porffor o ddinas Thyatira, ac un oedd yn addoli Duw. Agorodd yr arglwydd ei chalon hi i ddal y pethau roedd Paul yn ei ddweud. Fe'i bydyddiwyd hi a'i theulu ac yna deisyfodd arnom gan ddweud. Os ydych yn barnu fy mod yn credu yn yr arglwydd, dewch i mewn ac arhoswch yn fy nhŷ, a mynnodd ein cael yno. Dyma derfyn y llys. Yfed fyw yn drigarog wrthyn a'n bendithio, yfed rhewyrch a'i wyneb arnom.
Yfed i'r bobloedd dy foli o Dduw. Yfed i'r holl bobloedd dy foli di. Yfed i'r cenhedloedd lawenhau a gorfolefu. Oherwydd yr wyt ti'n barnu pobloedd yn gywir, ac yn arwain cenhedloedd ar y ddaiar. Yfed i'r bobloedd dy foli o Dduw. Yfed i'r holl bobloedd dy foli di. Roes y ddeiar eich nod, Duw ein Duw ni am bendithiodd. Bendithiodd Duw ni. Yfed holl gyrrau'r ddeiar yn ei hofni. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Iwan, gogoniant i ti o arglwydd. Atebodd Iesu ef, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngairi, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Nid yw'r sawl nad yw'n fy ngharu i, yn cadw fy ngeiriau i. A'r gair hwn yr ydych chwi yn ei glywed, nid fy ngairi ydyw, ond gair y tad am hanfonodd i. Yr rwyf wedi dweud hyn wrthych traw i fy'n aros gyda chwi, ond bydd yr eiriolwr, yr ysbryd glân, anfona'r tad yn fenw i, yn dysgu popeth i chwi, ac yn dwyn ar gof i chwi y cwbl a ddywedais i wrthych. Yr rwyf yn gadael i chwi dangnefedd, yr rwyf yn rhoi i chwi fy nghangnefedd fy hun. Nid y fel y mae'r byd yn rhoi, yr rwyf fi'n rhoi i chwi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfych calon, a pheidiwch a gofni. Clywsoch beth y ddywedais i wrthych, yr rwyf fi yn ymadael â'i chwi, ac fe ddof ato chwi. Pe baich yn fy ngharu, byddech yn llawenhau fy mod yn mynd at y tad, oherwydd y mae'r tad yn fwy na mi. Yr rwyf fi wedi dweud wrthych yn awr, cyn i'r peth ddigwydd, mwyn i chwi gredu pan ddigwydd. Dyma Efengil yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Atebodd Iesu ef, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngairi, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato ef, a gwneud ein trigfa gydag ef. Y drydydd adnod ar 20 o'r 4 bennod ar 10 o'r Efengil yn ôl Sant Iwan. Mae Duw yn gallu teimlo'n bellenig iawn ar y degau. Mor bellenig yn wir nad ydym yn teimlo ei bod yno o gwbl. Mae'n brofiad rhyfedd iawn. Profiad nad ydym yn teimlo'n orgysurus yn siarad amdano, oherwydd ein bod yn dychmygu bod pawb arall yn cael profiad i'r gwrthwyneb. Y profiad bod Duw gyda nhw trwy'r amser o godiad hael hyd ei fachlyd, ond ei fod am ryw reswm wedi ein gadael ni. Meddyliwn mae ein problem fach bersonol ni ydyw, sydd fe falle yn deillio ryw ddiffyg yn ein ffydd ni, a bod Duw wedi penderfynu troi ei wyneb o ddiwrthym a'n gadael ni'n am ddifad i wynebu bywyd ar ein pennau'n hunain. Efallai ceisiwn weddio, ond yn lle geiriau fe ddaw distawrwydd lletwyth. Efallai ceisiwn ddarllen y Beibl, ond darllenwn eiriau sydd yn teimlo'n ddiystyr. Parhawn i addoli ag eraill, ond yn lle cael cysur o'r gwasanaethau, y maen nhw'n ein gadael i deimlo chydig yn oeraidd. Ble bynnag yr awn i chwilio am Dduw, ni ddeiwn o hyd iddo. Yn hytrach fe deimlwn wacder, fel bod Duw wedi mynd o ddiwrthym am gadael. Fel y dwedes i, mae'n brofiad rhyfedd a nifer, ond mae'n brofiad sy'n ddigon cyffredin i bawb sy'n ei galw ei hunain yn Gristionogion, yn bobl ffydd.
Ychydig iawn o bobl sy'n mynd trwy fywyd heb gael yr ymdeimlad, y profiad a ryw adeg neu gilydd bod Duw yn teimlo'n bellenig, neu hyd yn oed yn absennol o'n bywydau yn gyfan gwbl. Pellenig, yn yr ystyr o fod yn bell neu'n absennol pan wynebwn broblemau a heriau bywyd, ac yn ysbrydol, fe deimlwn mor ddifywyd a chyn syched ar esgyrn sy'n gorwedd yn y dyffryn yn weledigaeth y proffwyd Ezekiel. Yn gyntaf, dwi am danlinellu, a thanlinellu drachefn, bod hyn yn brofiad digon naturiol ac yn brofiad digon cyffredin y mywyd pob Cristion o bryd i'w gilydd. Fe gawn ni gyd adegau pan deimlwn felly, ac ni ddylem ni deimlo'n euog am y ffordd yr ydym yn teimlo. Dyn ni gyd yn mynd trwy wahanol gyfnodau mewn bywyd, cyfnod pan mae Duw yn teimlo'n agos iawn atom, ac fe allwn ni ddirnad ei law yn ei harwain, ac ar adegau eraill, fe gawn drafferth dirnad ei bresenoldeb o gwbl. Yn ein darlleniad o lyfr yr actau y bore yma, fe gawson ni'r hanes am drwedigaeth Lydia. Mae'n hanes sy'n codi calon. Mae'n hanes am Dduw yn gweithio'n rymus mewn bywyd unigolyn, y gwaith dwyfol a oedd wedi gweddnewid bywyd a pheri ffydd flodeuo ac i gyrraedd ei llawn dwf. Yn ôl llyfr yr actau, yr oedd Lydia yn wraig fusnes lwyddiannus, gwraig gyfoethog yn ôl nifer, yn gwerthu lliwyr porffor mwyn lliwio brethyn. Roedd porffor yn lliw costus iawn i'w gynhyrchu, ac yn yr hen fyd, dim ond y bobl cyfoethocaf oedd yn gallu ei brynu. Yn y cyfnod hwn, yr unig ffordd o ddod o hyd i'r lliw porffor oedd trwy falu cregyn rhyw falwoden arbennig oedd yn byw ar lan y môr, ac yr oedd angen dros 200,000 o'r cregyn bach hyn i wneud un pwys o liwyr porffor. Does dim syndod felly, mae lliw ar gyfer cyfoethogion yn unig oedd y lliw hwn, lliw y merawdwyr a brenhinoedd, lliw a oedd yn dangos i'r byd bod gennych chi gyfoeth a safle yn y cymdeithas. Mae 2 beth yn nodweddiadol am yr hanesyn hwn. Yn gyntaf, roedd yr apostol Paul wedi cyrraedd Macedonia, sef rhan o orllewin Twrci heddiw. A dyma'r tro cyntaf fel y gwyddom ni o'r Testament Newydd, i'r ffydd Gristionogol gyrraedd cyfandir Ewrop trwy waith genhadol Paul, sy'n drobwynt pwysig yn lledaeniad y ffydd Gristionogol. Yn ail, ac yn bwysicaf, y mae Lydia ei hun, y wraig hon a oedd eisoes yn addoli Duw, a'r newid a ddaeth i'w bywyd hi a'i theulu. Fe allwn ni gymryd bod Lydia yn perthyn i'r ffydd Iddewig, ond wrth wrando ar Paul yn pregethu y diwrnod hwnnw ar lan yr afon, fe ddaeth newid i'w chalon. Daeth i weld a deall a chredu yn Iesu Grist, yr un a fu farw ac atgyfododd, y Meseia, gwaredwr pobl Dduw, ac fe gafodd hi a'i theulu ei bedyddio. Daeth Duw yng Nghrist Iesu'n rhan o'i bywyd i drigo ynddi. Fe allwn ni ond dychmygu y llawenydd a'r ymdeimlad o agosrwydd at Dduw a brofodd hi yr adeg honno. Y newyddeb, y cyffro, y brwdfrydedd, a'i henaid ar dan wrth i'r arglwydd agor ei chalon hi i ddal ac i ddeall yr hyn yr oedd Paul a'i gymdeithion yn ei ddweud wrthi, ac yn ei hargyhoeddi hi o wirionedd Crist. Yr oedd popeth mor newydd a byw iddi, a chymaint oedd ei hymlyniad i'w harglwydd, a chymaint ei brwdfrydedd. Fe mynnodd hi fod Paul a'i cymdeithion yn aros gyda hi tra oeddent yn Philippi. Pan mae pethau newydd i ni, y mae'r pethau hynny yn teimlo'n fyw, yn bwysig ac yn agos atom. Teimlwn falchder, teimlwn gyffro, teimlwn ein bod wedi cael bywyd newydd neu adfywiad o leiaf. Ond gydag amser mae'r sglein yn pylu wrth i ni gyfarwyddo, a'r newyddeb yn troi'n rhan ohonom, nes i ni sylwi llai a llai arno.
Mae hynny mor wir am ein ffydd yn niw hefyd. Mae ef gyda ni yn wastadol, yn rhan ohonom yn trigo ynom. Yn wir am ei diw mor agos atom, y mae ar y degau yn teimlo'n bellenig, ac yr ydym yn colli golwg arno, nad yw ef wedi pellhau ei hun oddi wrthym ni, yr un fodfedd. Mae digwyddiadau llawen bywyd, pryderon a gofalon, neu brysurdeb bywyd yn cymryd ein hegni a'n sylw ni, yr holl bethau newydd a ddaw i'n rhan, y pethau eraill hyn sy'n amlach na pheidio, yn dod ac yn gorchuddio Duw, nes i ni fethu ei synhwyro, na'i deimlo ar waith ynom. Heddiw yw Sul y Gweddiau, y Sul cyn dydd Iau'r dyrchafael pan, 20 wyrnod ar ôl ei atgyfodiad, fe ymadawodd Iesu ei ddisgyblion ac esgyn i'r nef, gan ei gadael i fwrw ymlaen ar gwaith a ddechreuodd e fe. Yn y darlleniad o Efengil Ioan, fe gawson ni Iesu'n paratoi ei ddisgyblion ar gyfer a'i farwolaeth ar groes, ond hefyd ei ymadawiad, ei esgyniad, ac am ddyfodiad yr ysbryd glân. Cofiwn fod y disgyblion wedi bod gyda Iesu am 2 blynedd, byth yn ei adael ac yn sydyn, dyma Iesu yn dechrau sôn wrthynt am ei ymadawiad o'i cwmni. Does dim syndod felly bod y disgyblion wedi cynhyrfu ac yn teimlo'n annifyr ac yn anfodlon â hyn. Yma, yn y darn hwn o'r Efengil, fe gawn Iesu yn ei cysuro a'i cyfnerthu i wynebu'r dwyrnod hwnnw pan na welent ef mwyach. Ond nid oedd y ffaith na fyddent yn ei weld mwyach yn golygu na fydda Iesu gyda hwy. Yn ei araith olaf, fe gawn Iesu yn rhoi ei addewid iddynt. Os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac bydd o'n ato ef, a gwneud ein trigfa gydag ef. A dyma'r geiriau sy'n bwysig i ni ddal gafael ynddynt y bore yma. Bydd o'n ato ef, a gwneud ein trigfa gydag ef. Mae'r geiriau hyn yn addewid gan Iesu i'w ddilynwyr ym mhob oes. Mae'r gair trigfan yn golygu lle i aros ynddo, lle i oedi ynddo, lle i breswylio, cartref. A dyma Iesu yn dweud wrthym ni fel wrth ei ddisgyblion gynt. Os yr ydym yn ei garu ef, ac os yr ydym yn cadw ei air ef, yna, y bydd yn dod ac yn gwneud ei gartref ynom. Mae'n perthynas â Duw yn dechrau gyda chariad, y cariad a ddaw o ddeall ei fod ef yn ein caru ni yn gyntaf, a'r cariad a welwn ni yn Iesu Grist. Nid cariad dros dro yw hwn, ond cariad na fydd byth yn colli gafael ynom ni, a chariad na all dim ein gwahanu ni oddi wrtho. Wedi'r caru, y daw y gwaith anos, sef cadw, sy'n cadw fy ngair, medda Iesu wrthym. Beth yw ystyr cadw yma, ond bod yn ffyddlon? Cadw'n ffyddlon i'r addewid, cadw'n ffyddlon i ddisgeidiaeth Iesu yn ein bywydau beunyddiol. Geiriau Iesu sy'n ein harwain ni, sy'n dod a chysur i ni, sy'n ein dysgu ni sut i fyw yn y byd, byw yn ffyddlon i Dduw a'n cydddyn. Pan mae Duw yn teimlo'n bellenig, neu efallai pan mae'r sglein wedi pylu ar ein ffydd, pan mae pethau bywyd a newidiadau tu hwnt i'n rheolaeth ni yn gorchuddio Duw rhag ein golwg. Yna beth sydd i'w wneud, ond cadw'n ffyddlon. Bod yn ffyddlon i'r gair, y gair a lefarodd Iesu Grist wrthym ni, fod Duw wedi gwneud ei drigfa'n ynom ni, bod Duw gyda ni, ac nad yw na'n gadael ni'n am ddifad byth, oherwydd mae trigfa'n Duw gyda dynion. Pan deimlwn ni fod Duw yn bellenig, peidwn â gadael i'n calonnau cynhyrfu, oherwydd dyna'r union adeg y mae Duw yn ein cynnal ni, ac yn ein cario ni. Ar y degau fel hyn, wrth gadw'n ffyddlon iddo ef, fe ddeiwn ni deimlo y tangnefedd, na wyr y byd amdano, a'i bresenoldeb cariadlon parhaus gyda ni. Ynom ni, y mae Duw yn trigo, ynom
y mae wedi gwneud ei gartref. Diolch iddo. Amen. Dywedwn gyda'n gilydd credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, a trydydd dydd y cyfododd y feirw a esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn ar ein tad, fy nhonnell pob cariad a bywyd. Gweddiwn dros yr holl Gristionogion, fel y gallwn fod yn offeriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd, mawl i Grist Iesu ein gwaredwr. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros diwn ein hesgob, a thros yr holl esgobion a gweinidogion eraill, fel y gallant barhau'n ffyddlon i'w galwedigaeth, a chyhoeddi'n deilwng air y gwirionedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn am heddwch yn ein byd, yn enwedig yn Wcrain, a rhannau eraill o'r byd lle mae gwrthdaro gweidlyd ac angheuol. Gweddiwn nid yn unig am absenoldeb rhyfel, ond hefyd y bydd llawer yn dod i brofi'r tangnefedd dwfn o wir adnabod Duw yn ei bywydau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Ar ddiwedd wythnos cymorth Cristnogol, gweddiwn dros bawb sydd wedi bod yn codi arian, codi adnabyddiaeth, a gweddio dros gwaith cymorth Cristnogol, a gwaith eu partneriaid yn ngwledydd clotaf y byd. Gweddiwn yn arbennig dros y gwaith o ddod â gobaith a chymorth ymarferol i bobl Zimbabwe, i liniaru'r dioddefaint a ddaeth o ganlyniad i newid hinsawdd, diffyg glaw a'r cnydau'n methu. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai sy'n teimlo nad oes ganddynt lais, ac yn meddwl ei bod yn anweledig i bobl eraill, neu nad oes neb yn ei hadnabod yn iawn, ac yn poeni amdanynt. Boed iddynt ganfod eu llais arbennig eu hunain yno ti. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn am heddwch, ble rydym yn byw, dros bobl sydd wedi profi neu sy'n profi nawr anhapusrwydd yn ei gweithle, yn ei hysgol neu yn ei cartrefi. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai a garwn, yn enwedig y rhai sydd mewn gofid, a'r rhai sy'n wael mewn corff, meddwl neu ysbryd. Gweddiwn am dangnefedd Duw i bawb sy'n galaru, y rhai sy'n hiraethu am ei hynwyliaid. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cyflwynwn ein hunain a'n gilydd a'n bywyd i gyd i ti, arglwydd yw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
o gyfoethog ddiw ragluniaeth, o drigarog ei dwadyn. Yma'n hamfod bodolaeth, wrth a henw fy ffanglun. Tyd a hunan, all ligoni gwaith dy law, all ligoni waith dy law. Holl anghenion creadigaeth lenwyr anawyn Bywyd yn ei lawn amrywiaeth, difynol dy ddwyfol groes. Mae dy lwybrau, yn diferu gan fwynhad, yn diferu gan fwynhad. Pob creadur am diddanwch, ata ti cyfeiriau lef. O fwystulod yr anialwch, gyda'r angel yn y nef. Ni bu prinder ar dy lwybrau di erioed, ar dy lwybrau di erioed. Mae cyflawnder dy faioni yn addurno'r bryniau pell, nefol addurn yn cysgodi swyn a bywyd gwlatsef well. Mae dy lwybrau yn ymgolli yn y nef, yn ymgolli yn y nef. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Derchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir arbywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun. Rwy'n ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein harglwydd, oherwydd yn ei fuddugoliaeth dros angau gwawriodd oes newydd, daeth teyrnasiad hir pechod i ben, adnewyddu'r byd drylliedig ac i ancheir ni drachefn. Felly gyda gyngylion ac archengylion a holl gwmpaini'r nef, molianwn dy enw gogoneddus. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanerth. Nefadau sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd,
yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod ath holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn deglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. O Dduw haelionus, dy fab Iesu Grist sy'n rhoi dŵr y bywyd tragwyddol, bydded i ni sychedu amdana ti, ffynon bywyd a ffynhonnell daioni, trwyddo ef sy'n fyw ac yn teyrnasu, yn awr a hyd byth. Amen.
Bydded i ddiw'r tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, eich cryfhau rodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.